MIGU RIDER MIGU RIDER MIGU RIDER MIGU RIDER MIGU RIDER Ciao, si, e igriamo Would You Rather spet e provo, provo, provo vedan come faccio la mia carica come erai la ho fumo maraton al maraton televizie ah israel ah c'ha clifi ok to my board is the seven no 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 for this point i will not allow to tak to no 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 this is wrong game, this is wrong game ok scuola di stanno ha se non si mai puoi ufff, si può dar però non è bai perché è così non è possibile no l'abbè, pilota, ma mogući più. E me ne, è sì che io ho vredo, ma poi c'è qualche zona. Tra le motore. Ok. e e morì poi andrei gravi ne copnano che morì se so che riusci ma vorbi rai schipu sa ne muurem ma a tornus bro vorbi rai Facebook al Twitter rai Facebook car no Twitter mam sam nimi neki dober no tako da listen to older music listen to newer newer american australian ha i es res resni nomrt americano tako da logi če ne levo tu le večina sam not me ok ok tu sunt bune serieti tu sunt bune serieti tu sunt bune serieti flichmii pe dugati într-o la hoata olbic olcao shit bune serieti impartiți într-o chiar misle nu vrei pe șansa o es veist o hmm ees ima let hieper ok tu me oh roti tel ii dveg ... ... ... ... ... ... ... E' un'epa' tutto, puoi. Ah, no, mi tendo in vera i croco di razzurro. E' junk food for a year, e' sad for a live. Sì, hai, am pa' 80 portini che pare, stanno morsi in junk food me. Ah, tu esi seguito di antopani Stop using YouTube Fuck no Jesus Yes No morem da pustiti YouTube Ah, dai vadavra Ampak, qual è il problema? Ampak, qual è il problema? Che fai in heat, ah, pazzam Fuck that You can fly, bitch Ah, tu non tec mih koristen Um, che lost in the desert, lost in the sea Ah, ah, umori ne Che si zgubljen, mori zagatoljena smrt Regi be prijde, ahm, ahm, ahm Vens Te pa desert Dezert se pa še znaš preživetno Eh, se pote ne No ja Debrezza A dalle Nei morок 했어요 LEK l'appoggio l'artistico da se mira Bushman bite spena devo pienser oh shit no devo rest oh itac luna fuck that oh fuck that pa nisam video con que bo kere um know when the world ends know how the world ends huh ta pa doi vele sbi o ba o i sbi o ba no doi vele pa eno kodizboa how ker itac nabosher dai tko da burko nevo sain be stuck behind a slow driver for half an hour have a tailgater leaving that in one oh shit oh shit meh tu sam pa sa se fucam pociutu tu le sam pa jem navani cu spina ma na muri ma mucan naprei cu ceas na uznică ee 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 sorry blackberry e drug ok be bored but fit be overweight with a full speed ahhhh yes platform and be able to swim to keep his parts of the ocean be able to climb ahhhh ee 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 ok shit Non so se ne vedo, non ne vedo, non ne vedo, non vedo, non vedo. Spero di paradismi, bro. What? 84? Oh my god. Oh, come feroci tu ne vedo. Ok, grazie a tutti i vediamo in prossimo video. Adio! Ciao!